Райсом хорз ӕмӕ уӕ боны хуыздӕр арфӕтӕ уӕд. Эфиры та программӕ «Сӕумӕрайсоммӕ» ӕз, Берозты Алинӕ. Мах нӕ уазджытимӕ бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уӕ зӕрдӕтӕ байдзаг уой рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ уӕ райсом райгонд уа. Цымӕ цы у хуыздӕр киноныв ӕви театр? Ацы фарстӕн бӕлвырд дзуапп раттын зын у. Иутӕ уарзынц кино, уымӕн ӕмӕ техникон гӕнӕнты фӕрцы диссаджы нывтӕ ис саразӕн. Иннӕтӕ та театр хъӕздыгдӕр уымӕй у, ӕмӕ адӕймаджы энергетикӕ никӕцы техникон фӕрӕзтимӕ ис абарӕн. Уӕвгӕ ӕз дыууӕйы дӕр уарзын. Цымӕ нӕ уазджытӕ та? Абон та уӕдӕ нӕ сӕумӕрайсом студийы уазджытӕ сты Габуты Фатимӕ дӕ райсом хорз. Райсом хорз. Ацы къорды разамонӕг дӕ ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ дӕр зӕгъон, уыдон та сты Хестанты София, Дзиуаты Агуындӕ. Ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн раргом кӕндзынӕ Фатимӕ, мӕнӕ ма кӕстӕрты ӕрбакодтай, уыдон та сӕ нӕмттӕ. Пагаты Анастасия ӕмӕ Цховребов Тамерлан. Сымахӕн дӕр райсом хорз уӕд. Бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтат, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас уыдзӕн цымыдисаг. Фатимӕ, ныридӕгӕн сымах архайут ӕрмӕстдӕр афӕдзы бӕрц, нӕ? Гъер цы бантыст ӕмӕ ныртӕккӕ сымах цӕуыл кусут, уый ма нын радзур. Афӕдзы мидӕг мах сӕвӕрдтам дыууӕ спектаклы. Райстон уал афтӕ ӕнцондӕр куыд уа нӕ сабитӕн. Адӕмон аргъау уал райстам «Гуси-лебеди». Мӕ сывӕрдтам сабитимӕ, тынг дзӕбӕх нын рауади. Адӕм тынг цин ныл кодтой, нӕ сывӕллӕтты куы федтой, уӕд. Ӕмӕ Мӕскуыйӕ дӕр ма нӕм ӕрцыдысты, мӕ нӕм куы кастысты, уӕд дис кодтой уырыссӕгтӕ дӕр. Ахӕм цот, дам, Ирыстоны мидӕг диссаджы хъазт кӕнут. Уый фӕстӕ сӕвӕрдтам бӕлвырдӕй сӕвӕрдтам мухӕццӕ катуха. Уый гыццыл зындӕр уыди. Нӕуи пьесӕ куы ӕвзӕрстон, уӕд ӕй гыццыл мӕхӕдӕг дӕр аивтон. Уыди афтид сывӕллӕттӕн ӕвдисынмӕ нӕ уыди, фӕлӕ дынджыр хистӕр адӕм, ну, хистӕр къордӕн дӕр. София, гъер ды куыд хъуыды кӕныс, дарддӕр равзардзынӕ ацы дӕсныйад ӕви нӕ? Ӕмӕ мӕ кӕсын, уымӕн ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕз зонон мӕхи дарын, алы сферӕйы дӕр мӕхи. Уый тыххӕй ӕрбацыдтӕ дын ацы къордмӕ? Ӕмӕ дын куыд баххуыс кӕндзӕн актерон къорд? Мӕхи аивӕн алыхуызон ситуацийы. Ӕмӕ ды та дарддӕр равзардзынӕ ацы дӕсныйад, актерон дӕсныйад? Нырма йӕ зонын. Ма искуы хъуыды кодтай? Фӕнды мӕ Фӕлӕ нӕ Нырма хъуыды кӕныс, нӕ? Мӕ гъер куы рбацыдтӕ къордмӕ, нӕ, уӕд скъолайы дӕр архайдтай дӕхиуыл, зӕгъӕм, ӕмдзӕвгӕтӕ? Архайдтон конкурсты, скъолайы мӕ ӕрвыстой. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ курдиатджын кӕстӕртӕ сты? Ис зӕгъӕн афтӕ дӕр. Фатимӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй нӕ бон у бакӕсын, ацы кӕстӕртӕ кӕм архайдтой, уыцы ӕрмӕгмӕ, нӕ? Иу гыццыл ӕм бакӕсӕм ма ныхас кӕндзыстӕм. Сказка, привалутка. Рассказать ее не шутка. Чтобы сказка от начала, словно реченька журчала. Пошла муха на базар и купила... Что купила? Что купила? Давай! И купила сама! Если у тебя враги, то поутру им объяви, что комар под эту ель ждет их срочно на дуэль. Фатима, сымах кусут театр-студийы, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕстдӕр уым нӕ архайут, фӕлӕ ма кӕмдӕр уӕхи равдисут, нӕ? Ӕмӕ цавӕрдӕр хӕрзиуджытӕ уӕм вӕййы, ӕмӕ уыдон тыххӕй дӕр ма радзур. Ацы спектаклимӕ мӕнӕ фӕстагмӕ кӕй равдыстам Муха Цакатуха, уый ма ацыдыстӕм санаторий Осетии, Тъамисчы дӕр уӕдӕ балӕууыдыстӕм, тынг дзӕбӕх нӕ федтой, тынг дзӕбӕх сабитӕ дзы ӕхсызгон нын уыди сӕ уынд ахӕм цот кӕй тӕккӕ ӕгъдауджын цот. Иу фӕстӕ уыдыстӕм конкурсты дӕр, мӕнӕ уын равдисон мой Есенин, диплом Стручалина Ника Денисовна, уый у всероссийский творческий конкурс. Ӕмӕ кӕм Рязань, в Рязани. Уый Рязаньмӕ ацыдыстут О, Стручалина Ника Денисовна та. Мӕнӕ карантины рӕстӕг онлайн куыст нӕ уыди, ма афтӕ нӕ куыстытӕ ӕрвыстам, мах нӕ бадтыстӕм иу ран. Уӕддӕр Дзӕвгар куыстам, нӕхи вдыстам. О, мӕнӕ Пагӕты Анастасия Резоевна фыццӕгӕм къласмӕ сдиод, фыццаг бынат бацахста мой Есенин. Мӕнӕ ацы диплом дӕр ма равдисон, ай та международный конкурс-фестиваль «Золотая чайка». Фыццӕгӕм бынат бацахста Пагӕты Анастасия ӕмӕ Цховребов Тамерлан. Диссаджы дзӕбӕх равдыстой сӕхи. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй абон ахӕм фадат нын ис, цӕмӕй уӕ аивад сымах равдисат. Цӕй фӕрцы уый та уын дӕхӕдӕг зӕгъ. Мӕнӕ нӕ цот, нӕ фӕсивӕд бацӕттӕ кодта ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ нӕ фӕнды нӕхи равдисын. Галуанты Люда, ирон ӕвзаг. Мӕ цардбӕллон, мӕ рыст, хъӕбатыр адӕм, фӕнды мӕ уемӕ аныхас кӕнын. Лӕгӕй-лӕгмӕ, зӕрдӕбынӕй ӕргомӕй зын мын у уаргъ ӕнӕсымӕ хӕссын. Фӕнды мӕ раттын иунӕг фарст ӕрмӕстдӕр. Цы взагыл дзурыс бинонты ӕхсӕн? Цы ныхъхъус дӕ, цӕуылнӕ дзурыс исты? Дӕ мадзура йӕ катайаг фӕдӕн. У махӕн арвау стъалыджын нӕ дзырдуат, нӕ намыс не взаг, зӕрдӕтӕн сӕ таг. Ирӕттӕ нӕ ӕрмӕстдӕр зонынц уымӕн, кӕнин ис Нартӕ, Симд ӕмӕ Къоста. Куы нӕ уа не взаг, нал уыдзыстӕм мах дӕр, нӕхи сӕфтмӕ цӕмӕ бӕллӕм, зӕгъ-ма. Фӕдисӕнау цӕгъдын дзӕнгӕрӕг Ирыл, О, бахъахъхъӕнӕд не стырдӕр хӕзна! Ӕрымысут Амраны лӕгдзинад. Ӕрхаста нын уӕларвбӕстӕй цӕхӕр, Цӕмӕй ӕнустӕм бахсида нӕ зарӕг, Цӕмӕй уӕм мах тыхджынтимӕ ӕмсӕр. Мӕ сидзӕр уд мӕ адӕмӕн нывонд у, Нӕ уромын куы фӕуынын йӕ зын. Мӕ фыды хуызы бацыди Ирыстон, Ӕмӕ йын ӕз чызджы лӕггад кӕнын. Мӕ зӕрдӕйы цырагъдарӕн ыскодтон, Мӕ армылӕй тӕмӕнкалгӕ хӕссын. Мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дидинджытау тауын, Куы райхӕлынц мӕ Ирӕн сӕ дӕттын. Куы нӕ дзурӕм нӕхи взагыл, цы уыдзӕн? Историйӕ нӕгъатыр у йӕ цалх. Хуыцӕуттимӕ кӕддӕр дзырдтам иронау, кӕрӕдзи абон нал ӕмбарӕм мах. Хетӕгкаты Къоста, дзывылдар, ӕнгуырдар, дзывылдар. Кӕм хӕты зымӕг, цы бӕстӕ, цы хӕхтӕ фӕтӕхыс уынӕг? Кӕм рӕзынц, кӕм цӕрынц дӕ хотӕ, дӕ мад? Тӕхуды, тӕхуды, кӕмӕн ис дӕ цард? Раджы хохы цъуппӕй касти михӕнгом йӕ бын бадти Урсагъдком билау бакӕсид нӕм йӕ зӕрдӕ, тӕккӕ былгӕрон дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕппын кӕнон, загъта фосау ӕмӕ сӕрмӕ хизӕт вазӕгыл. Ӕз фӕхуызджынӕн изӕрмӕ, уӕд цы бӕмбӕгыл дардыл йе онг дӕ фӕхаста. Хоп, зӕгъгӕ, йӕхи пурти йе зӕвӕт фӕласта, лӕг ныххӕрӕг и. Кочысаты Мухарбег, фӕстаг салам. Мыййаг хӕсты быдыры искуы куы фӕуон мард, ӕмӕ куы аскъуына ӕмбисыл мӕ рӕзгӕ цард, мыййаг куы нал фӕуон кӕронмӕ мӕ зарӕг ӕз, ӕмӕ куы бамур уа бынтондӕр мӕ сонт хъӕлӕс, мыййаг куы фӕсыкой мӕ фӕндтӕ, мӕ рухс фӕндаг, о курын уӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕз иу хъуыддаг. Зӕгъут-иу мын мӕ зӕронд мадӕн, куы фӕуа хӕст, Хӕсты быдыры зӕхх фӕмардтӕн, цытимӕ ӕз. Зӕгъут-иу ноджыдӕр Кавказӕн, салам мӕнӕй, Ӕцӕг хъӕбулӕй зӕхх дӕ уарзтон, зӕрдӕбынӕй. Ис ма нӕм ахӕм ӕрмӕг, кӕй уӕрдоны бадыс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ абон дӕр та базондзыстӕм, цымӕ Саулохты Лана та кӕй уӕрдоны бадти ӕмӕ йӕм иумӕ уӕдӕ бакӕсӕм. Алла, радзур-ма, зарӕггӕнӕг сылгоймагӕн йӕ цардыуаг, дӕ цардыуагӕвӕрд куыд у? Ер ӕнӕуый сылгоймаг куыд куыстмӕ ацӕуы, ӕрбацӕуы, бинонтӕ, цыдӕртӕ. Ер мӕмӕ гӕсгӕ сфӕлдыстады чи архайы, уыцы сылгоймӕгтӕн сӕ цардыуаг гыццыл ӕндӕрхуызон куыд у дӕуӕн? Ну, хъаст нӕ кӕны кӕйдӕр загъдау, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн зындӕр у гыццыл уый тыххӕй ма адӕймаг хӕдзары иу вӕййы, та хъуамӕ йӕхи афтӕ дара, куыд артист, куыд зарӕггӕнӕг, куыд адӕймаг куыд адӕймаг кӕй уарзынц, ӕддейы куы рацӕуай, уӕд кӕддӕр ме фсин куыд дзырдта, диссаг нӕ уал, ӕддейы дӕ адӕм куыд базонынц. Ӕвӕццӕгӕн адӕм ахъуыды кӕнынц, ой, цардӕй ацы гыццыл зары. Хъал цард кӕны. Ды йӕ хъуыды кӕныс, мӕнӕ уыцы рӕстӕг, мӕнӕ дӕ, мӕнӕ уырыссагау зӕгъдзыстӕм, адӕм дӕ куы базыдтой, мӕнӕ популярность, зӕгъгӕ, кӕцы рӕстӕг уыди? Чи зоны ма мӕнӕ клип дыууӕ уды фӕстӕ, кӕнӕ раздӕр? Дыууӕ уды уыди хӕрз хӕрзӕрӕджы уыди дыууӕ уды. 30 азӕй фылдӕр рацыди, куы азардтӕн Евгений Воложанины зарджытӕ. Училище куы фӕдӕн, уӕд ацыдтӕн кусынмӕ мебельный фирма «Казбек». Уым уыдис заманай клуб. Ӕз куыстон аивадон разамонӕгӕй. Ӕмӕ уым фембӕлдыстӕм Женяимӕ, базонгӕ стӕм ӕмӕ мын загъта, фехъуыстам, куыд зарын, уый йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ, дам, цыдӕр зарджытӕ ныффыстон, ӕмӕ, дам, давай ма сӕ ӕркӕсӕм ӕмӕ сӕ вот радиойы комитетмӕ ацӕудзыстӕм ӕмӕ сӕ ныффысдзыстӕм. Ӕмӕ сӕм байхъуыстон, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ сӕ ныффыстам. Уӕд Гӕззаты Зоя фыста зарджытӕ радиокомитеты. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ӕмӕ уый фӕстӕ та Цӕгат Ирыстон телевизион студийы ӕрбахуыдтой нӕ, ӕмӕ уым азарыдыстӕм, съемкӕтӕ фесты. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕдзурынц райсомӕй, мӕ куы уыцы равдыст куы рацыди, уӕд райсомӕй мӕнӕ куыд фӕдзурынц, райхъал дӕн зындгонд адӕймагӕй. Куыддӕр афтӕ бауарзтой мӕ адӕм, мӕхӕдӕг дӕр дис кодтон, афтӕ куыд рауади, зӕгъгӕ. Мӕ абон та дӕхицӕн куыд ӕмбарын кӕныс, цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ? Ома, ӕнӕмӕнг, заргӕ хорз кӕй кӕныс, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны, нӕ цӕгӕйдӕр сызгъӕрин хъӕлӕсты ни. Бузныг. Фӕлӕ бирӕ хатт афтӕ вӕййы мӕ бӕргӕ дзӕбӕх фӕзары артист, фӕлӕ йӕ адӕм нӕ бауарзтой. Дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр миниуджытӕ дӕм и? Фылдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ ӕртӕккӕ цӕмӕй фӕцӕуай, уымӕй дӕм хъуамӕ цавӕр миниуджытӕ уа? Хорз зарынӕй Ӕцӕгӕй куы зӕгъон, уӕд ӕй нӕ зонын, мӕ миниуджытӕ ницы зонын, фӕлӕ ӕз уарзын ӕвзарын ахӕм зарджытӕ, кӕцытӕ зӕрдӕмӕ куыддӕр банкъары йӕ ныхӕстӕ зарӕгӕн, йӕ мелодикӕ, йӕ ныхӕстӕ хъуамӕ уой ахӕммӕ, зӕрдӕ куыд банкъуыса, кӕнӕ зӕрдӕ куыд бахъӕлдзӕг уа. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ заргӕ-зарын дӕр адӕймаг ныхӕстӕ ныхӕстӕ афтӕ дзура, афтӕ зара, цӕмӕй адӕм ӕмбарой, цы зарыс, уый. Мӕнӕ иуӕй-иутӕ афтӕ зарынц, цыдӕртӕ зарынц ӕмӕ сӕ нӕ фембарыс. Дӕ зарджыты дӕхи ӕнкъарӕнтӕ вӕййы? Уӕдӕ ӕнӕмӕнг. Арӕхдӕр, нӕ? О, ӕнӕмӕнг. Первый къорд ӕфсати дӕр иу рӕстӕг цӕгӕйдӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мейнстрим уыди, нӕ? Ныр цӕмӕдӕр гӕсгӕ ды къорды нал кусыс, нӕ? Чындзӕхсӕвты Чындзӕхты Ну, иунӕгӕй ӕрбацӕуыс, азарыс Чындзӕхсӕвты кусын, стӕй ис мӕм къорд. Ну, куыддӕр афтӕ рауади мӕ цӕмӕндӕр нал мӕ фӕндыди. Чындзӕхсӕвты зарын, ӕвӕццӕгӕн, бафӕлладтӕн иу заман. О, уый дӕр ма дзы вӕййы. Ирыстоны артисттӕн ӕнцон цӕрӕн уал? Ирыстоны куыд уый зоныс, ӕнцондӕр у, зындӕр у, фӕлӕ уӕддӕр Хуыцауӕн табу. Ӕз алхатт Хуыцауӕн бузныг фӕзӕгъын, кӕй мын балӕвар кодта уырыссагау талант, зӕгъгӕ, куыд фӕхонынц, курдиат. Ахӕм хъӕлӕс мын кӕй балӕвар кодта, бузныг зӕгъын. Мах дӕр ын бузныг зӕгъӕм, ахӕм хъӕлӕс дын кӕй балӕвар кодта нӕ мангалы. Уӕдӕ ер музыкӕйы уӕлӕмхасӕнмӕ цы уарзыс кусын, кӕм фӕулӕфыс, дӕ рӕстӕг кӕм уарзыс ӕрвитын? Ме рдхӕрдтимӕ тынг уарзын. Подругатимӕ бирӕ, подругатӕ бирӕ нӕ вӕййынц ӕрдхӕрдтӕ зӕрдӕмӕ чи хӕстӕг у, уыдон бирӕ нӕ вӕййынц цалдӕр, фӕлӕ афтӕ ӕрвитӕм хъӕлдзӕг нӕ, как это сказать? О, афтӕ нӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитӕм. Ӕр лымӕндзинадмӕ ды цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Ды хорз лымӕнтӕ дӕ лымӕнтӕн куыд дӕм кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн, Мӕ йын цавӕр аргъ кӕныс лымӕндзинадӕн? Тынг бирӕ аргъ кӕнын. Уый тыххӕй ма адӕймаг иунӕгӕй хъуамӕ ма цӕра. Иунӕг куыд бинонтӕ дӕр ис, сывӕллӕттӕ дӕр ис, сывӕллӕттӕ сывӕллӕттӕ дӕр мын ис. Фӕлӕ уӕддӕр иунӕгӕй бад хӕдзары хъуамӕ афтӕ ма уа. Хъуамӕ адӕймагмӕ исчи ӕрбадзура ӕмӕ зӕгъа, мӕнӕ ма рацу, Мӕнӕ мын истӕмӕн фӕкӕс, истӕмӕй мын фӕкӕс, кӕнӕ Тарфынӕй райхъӕлӕдзӕг, арвӕй хуры тын кӕсы. О, мӕ иунӕг ныр дӕ уарзтӕй зӕрдӕ зарджытӕ кӕны. Уарзын та ӕз ногӕй уарзын, ӕз мӕ уарз дӕуӕн дӕттын, ӕмӕ дын ӕргомӕй сурын, уарзгӕ-уарзгӕ дӕ кӕнын. Бузныг, Алла, уӕдӕ ма нӕ телевизормӕ чи касти, уыдонӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Рӕсугъд райсомтӕ уыл кӕнӕд хорз адӕм. Ӕппӕты разӕй ӕнӕниз куыд уат. Уӕ къах, уӕ къух куыд никуы сриса. Уӕ сывӕллӕтты хуртӕй ӕфсӕст ут, амондджын цард кӕнут. Хуыцау уын бирӕ хӕрзтӕ балӕвар кӕнӕд. Хуыцау зӕгъӕд, Алла, бузныг, райсом кӕй уыдтӕ немӕ. Мах дӕ бирӕ уарзӕм. Ӕмӕ фыццаджыдӕр дӕ Хуыцау бирӕ бауарзӕд. Стыр бузныг. Бузныг. Мах та уӕдӕ нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ зынаргъ уазджытимӕ. Нӕ уазджытӕ та сты театр-студийы Скиты архайджытӕ. Уым та ис театралон къордмӕ уыдон, уыцы къорды архайджытӕ. Иу хатт ма бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Фатима, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕхӕдӕг сахуыр кодтай актерон дӕсныйад. Фыццаг хайы, нӕ равдысты фыццаг хай ууыл ныхас кодтам. Ӕмӕ бакуыстай ды, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй театр, бӕхты театр Нартыны. Ӕмӕ хер цӕуын дарддӕр ӕвӕццӕгӕн цыдӕр уавӕртӕм гӕсгӕ дӕ театралон куыст ныууагътай, нӕ? Иу фарсӕй айстон. Зын уыди, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Ахӕм царды бӕлвырдӕй цыдӕртӕ рауайы афтӕ хъуыдис кӕнын. Ӕмӕ хер уыцы куыстмӕ куыд бахаудтӕ ды бӕхты театрмӕ ӕмӕ цӕуын равзӕрстай, зӕгъӕм, драмон театр? Фӕндзӕм курсы куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ ахуыргӕнӕг Засеты Виктор уый мӕ ӕрбахуыдта конный театрмӕ. Мӕ афтӕмӕй баззадтӕн. Мӕ мӕн дӕр театрмӕ никӕдӕм фӕндыди, тынг уарзтон ӕз мӕ куыст, мӕ афтӕ бӕлвырдӕй куыстон. Бирӕ спектакльты бацархайдтай ды, ӕмӕ дын дзы гъер зынаргъдӕр кӕцы спектакль, кӕцы сурӕт зынаргъдӕр? Иууылдӕр нӕй мын зӕгъын афтӕ алы спектаклӕн дӕр йӕхи аргъ и, зӕгъӕм афтӕ. Ӕмӕ гъер фылдӕр хатт зӕгъӕм, цавӕр цау кӕнод исты цымыдисаг хабар ӕрымысыс уыцы куыстимӕ баст? Алы бон дӕр алы бон дӕр уыди махӕн циндзинад. Коллектив дӕр, нӕ хицауад дӕр тынг дзӕбӕх адӕм дзы. Ныртӕккӕ ма, зӕгъӕм, кӕимӕ архайдтай, кӕимӕ куыстай, уыдонимӕ ма исты лымӕндзинад ис? Абоны бон о, кӕрӕдзимӕ дзурӕм, зындзинады, циндзинады кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууӕм. Фатимӕ, Бинонты цард кӕнӕм. Цыма иу бинонтӕ Иу бинонтӕ стӕм, афтӕ цард кӕнӕм. Цы рыгонӕй дӕр, цы абоны бонӕй дӕр. Уӕдӕ махмӕ та ногӕй ахӕм фадат ис, цӕмӕй нӕ бон у равдисын иу гыццыл видеоӕрмӕг, нӕ цавӕр спектакль архайдтай, уый мӕм бакӕсӕм. Хорз. Фатима, театры архайгӕйӕ нӕ, стӕй бирӕ рӕстӕг афтӕ рауад, ӕмӕ ды ацы дӕсныйады нӕ уыдтӕ. Куыд дӕм разынд уыйбӕрц ныфс, стӕй дын, ӕвӕццӕгӕн, исчи дӕ сразӕнгард кодта, цӕмӕй ды райдай архайын къордимӕ ӕмӕ сразамонӕг уай. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр зын хабар у, уӕлдайдӕр та кӕстӕртимӕ кусын. Уарзын ацы куыст, гыццыл ӕрмӕ дӕр ацы куыст уарзын. Мӕ тӕккӕ сабитӕ тынг дзӕбӕх сты. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕхи равдисой. Мӕ уӕддӕр сабиимӕ дӕр зын кусӕн у. Мӕ иу нӕ фӕнды иннӕ. Абоны бон та сыл хъуамӕ фӕхӕцӕг уа. Къордмӕ чи рбацӕуы, уыдон, зӕгъӕм, сӕрмагондӕй сӕм бакӕс ӕви кӕй фӕнды алчидӕр? Сӕрмагондӕй сӕм бакӕсын ма февзарӕм уӕд. Алы сывӕллон дӕр дзӕбӕх у. Цот, диссаджы цот сты, фӕлӕ куысты мидӕг цыдӕр вӕййы. Абон ӕрбацыдыстут, зӕгъӕм, адон бынтон кӕстӕртӕ сты, нӕ чысыл сабитӕ? Адон хистӕр. Ӕмӕ гъер иууылдӕр иу къорд архайынц ӕви алыхуызон? Спектаклы иу къорд вӕййӕм. Иууылдӕр иумӕ вӕййӕм, о. Ӕмӕ афтӕ нӕ вӕййы, зӕгъӕм, ацы къорд дих кӕндзынӕ ӕмӕ кӕцыдӕр? Афтӕ кӕрӕдзийыл сахуыр стӕм. Мӕ кӕрӕдзи мӕнӕ спектакль дӕр куы фӕхъазӕм, уӕддӕр ма йыл рахъуыды кӕнут, уый куыд зын вӕййы дынджыр гыццылимӕ хъазын. Адон кӕрӕдзи фембарынц. Кӕрӕдзимӕ фӕкусынц, о, ныфс дӕттынц, о. Мӕ рауайы, рауайы. Чызджытӕ, зӕгъут ма мын, Ирыстоны исты театрты вӕййут, исты спектакльтӕ фенут, зӕгъӕм, ирон театрмӕ кӕнӕ уырыссаг театрмӕ? О, фӕвӕййӕм. Жизельмӕ сӕ иу бон ахуыдтон, Питерӕй куы рцыдысты, уӕд. Архайӕм сабыргай, цӕмӕй уыной, куыд кусын хъӕуы, куыд дарын хъӕуы. Ӕз дӕр фӕцӕуын ирон театрмӕ, уырыссаг театрмӕ. Мӕнӕн тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ уый. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕндид дынджыр сценӕйы мӕхи Бафӕлварын, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ йер, зӕгъӕм, Ирыстоны цы актертӕ сты, уыдонӕй искӕй зоныс ӕмӕ, зӕгъӕм, исчи дӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы? О, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Габуты Жаннӕ. Сценӕмӕ куы рацӕуы, алы хатт дӕр зонынӕй уый у уый. Ӕмӕ тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы алыхуызон сурӕттӕ кӕй кӕны. О, алы роль дӕр ыл цӕуы, фидауы, уымӕн ӕмӕ адӕмы тынг уарзынц ӕмӕ цин фӕкӕнынц. Адӕмӕй уарзынц, цин ыл фӕкӕнын. Афтид сценӕмӕ Жанна куы рацӕуы, уӕд цас хъӕлдзӕгдзинад ратты. Агуындӕ, ды та, зӕгъ-ма, исты спектакльты вӕййыс Ирыстоны? О, музыкалон. Театрты фӕуын, ирон театрты дӕр фӕуын. Ӕмӕ дын ис уарзон актер Ирыстоны, ӕви нӕ? Нӕ хъуыды кодтай, уыл нырма иууылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ Нырма уал иууылдӕр цӕуынц сӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ гъер исты зындзинӕдтӕ вӕййы, зӕгъӕм, кӕстӕртимӕ кусгӕйӕ? Нӕ, нӕ вӕййы. Нӕ вӕййы. Алцыдӕр ӕнцонӕй, рӕсугъдӕй ӕнцон у. Адӕймаг йӕ куыст куы уарза, уыдӕттӕ ницы сты. Мӕ куыстмӕ куы рбахизын, кӕм алы адӕймагӕн куыд вӕййы зын хабар дӕр вӕййы. Ма уыцы зын хабӕрттӕ мӕ ферох вӕййынц ацы цоты куы фенын, уӕд. Ӕхсызгон мын вӕййы семӕ тынг кусын. Афтӕ зӕгъынц, нӕ дуджы кӕстӕртӕ зындӕр хъомыл кӕнынц, ома кӕрӕдзимӕ бастдзинад сын зындӕр фылдӕр техникон уавӕртӕй пайда кӕнынц. Ды дӕ сабибонтӕ куы рхъуыды кӕныс, уӕд-иу, ӕвӕццӕгӕн, исты театралон равдыстытӕ скодтат сыхӕгты сывӕллӕттимӕ, афтӕ дӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уӕдӕ мӕмӕ гӕсгӕ алы сывӕллонмӕ дӕр цыдӕр хъуыдытӕ вӕййы гыццылӕй, куы йӕхи фӕфӕнды равдисын. Хъӕуы схъомыл дӕн бирӕгъзӕнджы, уӕдӕ сывӕллӕттӕ куыд вӕййынц, цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнынц, кӕмдӕр спектакль равдисынц, хӕдзар нӕм цытӕй уыди, уыдӕттӕ-иу рахастам, чи хъӕццул, хъӕццулӕй-иу скодтам занавес, кӕм кулисӕтӕ-иу акодтам, кӕм нӕ стъӕлттӕ-иу рахастам, хӕдзары мидӕг-иу ницыуал баззад-иу, иууылдӕр уыдысты уынджы. Афтӕ архайдтам, нӕхиуыл куыстам, цӕмӕй адӕмӕн дӕр хорз уа, махӕн дӕр хорз уа. Фӕлвӕрдта сымах дӕр уӕд актерон дӕсныйад сабитӕй дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр Фатимӕ гӕсгӕ хъӕуккаг сывӕллӕттӕ куыддӕр кӕрӕдзимӕ бастдзинад фылдӕр вӕййынц. Ӕмӕ гъер махмӕ та ис ахӕм ӕрмӕг, нӕ уацхӕссӕгӕй бацӕттӕ кодта, скодта ӕрфарст. Цымӕ, зӕгъгӕ, цавӕр дӕрддзӕф хъӕутӕ зонынц нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ йӕм байхъусӕм, нӕ? Интересно так есть. Дард хъӕутӕ хорз зоныс? Ну, афтӕ дзӕбӕх, дзӕбӕх зонын. Хуыздӕр сӕвзӕр зонын. Ӕмӕ чи фылдӕр зӕгъдзӕни дард хъӕутӕ ды ӕви ӕз? Мага карджын, давайте карджын. Карджын? Карджын. Лисри. Элхот. Элхот. Тӕргайдон. Тӕргай, Тӕргайдон кӕмдӕр уыди, ферох. Дагом. Дагом, нӕ? Дагом. Мамисон. Мамсон. Мамысон ком у. Ком у. Южный Осетии дӕр хъӕуы. Ирон, ирон хъӕу. А, Цӕридтат. Олгинская. Калак. Чермен. Дагом. Суадаг. Галиат. Ма Суадаг дард хъӕу нӕу. Ног хъӕу. Уый дӕр дард нӕу. Сайыстам. Ма дарддӕр нӕ вӕййын никуы. Хохы Саниба. О. Хъорнис. Калак. Елхот. Елхот. Ӕз та зӕгъын Листри. Уый та и Мамысонгомы. Ничего сӕр фӕлӕ. Змейка. Тип. Ставддуртӕ. Мӕ уарзондӕр хъӕудагон. Сунжӕй фӕстӕ. Нар. Бӕтӕхъо. Зджыд. Зилгӕ. Зӕрӕмӕг. Толгом. Ома то урс туалта та коммӕ нӕ хъӕу хъӕу хъӕумӕ нӕ. Хъобан. Тиб. Хъӕни. Зӕрӕмӕг. Йӕ ламардон. Голиат. Хъӕрмӕдон. Махческ. Фӕлӕуу. Цей. А, это цей ты сказала? Я тоже хотела. Ну, что еще? Я еще. А, этот... Фиагдон. Вот фиагдон дӕр цӕмӕннӕ? Цӕмӕн уйдӕр Мацута. Серьезно, налзунын ӕндӕр хъӕу. Хъӕдгӕрон. Хъӕдгӕрон. Кӕмынтӕ? Лесор. Дунтӕ. Просто проверила, это город или село. Это что? Цӕмӕй йӕ бамбара, цы кусынц. Карты бакодтой ӕмӕ уырдӕм кӕсынц. Дзывгъис уый дӕр хъӕу нӕу. Хъӕууоды цу. Голиат. Кӕм ис? Нӕ, Дыгургом. Сабайы хъӕу. Искуы фехъуыста ахӕм? А? Сайгӕ мӕ кӕныс? Нӕ сайын. Фӕлӕ йӕ хонынц Отыры йӕ ном Сабайы хъӕу. Дзинага. Дунтӕ. Къӕмттӕ. Задалеск. Быдыры дӕргъӕфс. Нузал. Голиат. Давай, сейчас. Бузныг. Йӕ маус уӕд та. Йӕ маус, ирона хъӕу, йӕ маус зоныс кӕм и уый? Цӕлыккӕй дӕлдӕр. Цӕлыккӕй фӕцӕуыс мӕ иу пъаворот у мӕ зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕумӕ, иннӕ та йӕ маусмӕ. Дур-дур. Лисри. Хъӕдгӕрон. Хъӕдгӕрон. О, хъӕдгӕрон тип. Сурх Дигора. Цы? Нӕ зонын ӕз уый. Ӕмӕ цас зӕгъдзынӕ? Дагон. Амбылдта ӕз. Фатима, ды дӕ куыст райдыдтай мӕнӕ театр студи куыд байгом, ӕвӕццӕгӕн, иумӕйаг иумӕйагӕй ды дӕр райдыдтай дӕ къордимӕ кусын, нӕ? Театримӕ. Ӕмӕ ныридӕгӕн зонӕм ӕй, театры алыхуызон равдыстытӕ дӕр цӕуы, кӕцӕйдӕр цӕуынц мӕ уый тыххӕй иу гыццыл куы аныхас кӕниккам, уӕд хорз уаид. Уый тыххӕй мах кӕм кусӕм, ома театр кусы театр студийы, мӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр базоной, театр куыд архайы ӕмӕ цавӕр куыст цӕуы уым. СКИТ у школа театра и кино. Вдисӕм дзы спектакльтӕ, ис дзы стыртӕ кӕм архайынц, ӕрцӕуынц Мӕскуыйы актертӕ. Вӕййы нӕ мастер-классы, Мӕскуыйы нӕм актер ӕрцӕуы, мӕ Засеты Батрадз йӕ сӕрмон бирӕ. Тынг нын феххуыс кӕны алы хатт дӕр. Тынг Уый дӕр кӕстӕртимӕ бакусы? Кӕстӕртимӕ дӕр бакусы, йӕхӕдӕг у ахуыргӕнӕг Мӕскуыйы, педагог. Ӕххуыс нын кӕны тынг Теблойты Лейла, чи ӕрхъуыды кодта уыцы студийы скит. Уый, уый дзы бӕлвырдӕй райдта кусынмӕ йын загътон, зӕгъын мӕ йе рзал хъӕуид мӕ цот кӕм сӕхи равдисой, мӕ мын бар радта уыцы зал. Ма афтӕ иумӕйагӕй кусӕм. Мурити Алыксандр, диссаджы режиссер, Мӕскуыйы ӕрцыди, уый дӕр ӕрласта спектакль ирон театрмӕ «Дядя Ваня». Уый дӕр нын тынг феххуыс кӕны цы декорацитимӕ. Ӕхсӕв дӕр нӕ бафынӕй кӕн, мӕн сцӕттӕ кӕн афтӕ. Ӕрыгон адӕм ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Ам ис мӕнӕ чысыл сабитӕ, сымах та нырма уӕ фӕндаг разӕй ис ӕмӕ зӕрдӕдарӕн рӕсугъд аив фӕндаг уын кӕй рауайдзӕн, ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕй кӕндзыстут. Бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй нымӕстӕй зӕрдӕрухсӕй куыд ӕрвитат, ахӕм арфӕ уын ис. Иумӕйагӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй нымӕстӕй зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут.